אינמיטן די סוגיא פון קידושין שאינן מסורין לביאה, סאו ווי מ'האט נעכטן געזען איז דא מחלוקת אביי מיט רבא אויב קידושין שאינן מסורין לביאה איז חל מספק אדער נישט, דאס מיינט אז די תכלית פון קידושין איז פארשטייט זיך אז די מאן און די ווייב זאלן וואוינען צוזאמען, און רבא טענה'ט אז קידושין וואס גייען נישט צוברענגען דערצו האבן נישט קיין שום מקום, איז פשט ס'איז נישט חל, ס'איז נישט פשט אז ס'איז מספק, נאר טעקניקלי עט אויסקומען אז דער קידושין גייט קיינמאל נישט צוברענגען צו ביאה, רבא טענה'ט אז קידושין וואס גייט לכתחילה קיינמאל נישט קענען צוברענגען דערצו איז נישט קיין קידושין נישט. כי יקח איש אשה ובעלה, יקח איז נאר אויף א אופן וואס גייט צוברענגען צו בעלה, אויב נישט איז די קידושין נישט חל. און אביי טענה'ט אז נישט, אז ס'איז יא חל. און די גמרא געברענגט אפאר ראיות ווי ס'איז משמע אז מ'איז חייש מספק. וואס? פארוואס? ניין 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 דאס איז יענע סוגיא, אונז האבן שוין מיט די נעקסטע סוגיא פון קידושין שאינן מסורין לביאה. יא דו רעדסט פון דו רעדסט פון די ערשטע הלכה אין די משנה. מינינג די משנה מקדש אשה ואחותה איז דא צוויי הסברים אין די משנה. איין משנה איין הסבר וואס רבא אליין האט מסביר געווען פאר רמי בר חמא איז געווען ווייל כל שאינו בזה אחר זה אפילו בבת אחת אינו, דאס איז דער רבה'ס טעם, אז אויב ס'קען נישט חל זיין איינס נאך די צווייטן קען עס נישט חל זיין די זעלבע צייט, און רבא לדידיה האט אן אנדערע טעם, רבא דארף נישט צוקומען דערצו, ווייל רבא האלט קידושין שאינן מסורין לביאה איז נישט חל. איז די גמרא האט געברענגט אפאר ראיות נישט ווי רבא, און רבא האט דערווייל אלעס פארענטפערט. איז לאמיר זען ווייטער, די גמרא וועט ברענגען נאך אפאר ראיות, לכאורה וואס איז משמע דארט אז ס'איז חל קידושין מספק צוויי שוועסטערס אדער צוויי יתירה, ניין אלע פון זיי זענען צוויי שוועסטערס, וואס ביי אלע פון זיי איז נישט שייך זאל זיין ביאה ווייל עס איז א ספק אחות אשתו, איז א ספק כרת, און אפילו הכי איז מען חייש מספק פאר די קידושין. לאמיר זען איינס ביי איינס, איז די ערשטע הלכה איז א משנה שפעטער אין האומר תא שמע מי שיש לו שתי כתי בנות. איינער האט צוויי גרופס פון טעכטער משתי נשים, ער האט צוויי ווייבער און פון יעדע איינע איז דא אפאר טעכטער. ואמר, און ער זאגט, קדשתי את בתי הגדולה, איך האב מקדש געווען מיין גרויסע טאכטער. יעצט, ווער איז זיין גרויסע טאכטער? האב איך אפאר אפשענס. ער האט פיר טעכטער פון די ערשטע און פיר טעכטער פון די צווייטע. איז אזוי, ערשטנס, די עלטסטע איז די גדולה, זי איז דאך זיכער פשטות די גדולה. יא? יעצט, זי איז א גדולה. יעצט די גדולה פון די צווייטע ווייב איז דאך אויך א גדולה. יא, לא יוכל לבכר את בן האם ובני בנו, זיי ביידע זענען בכורים. יא? ס'איז דא א גדולה פון די ערשטע ווייב, ס'איז דא א גדולה פון די צווייטע ווייב. נישט נאר דעם, נאר די נאר די יונגסטע פון די ערשטע ווייב איז דאך אויך א גדולה. פארוואס איז זי א גדולה? ווייל זי איז גדולה פון די עלטסטע פון די אנדערע. רייט? בעיסיקלי, ס'איז לאו דווקא. נאר וואס די גמרא מיינט ארויסצוברענגן איז, אז יעדער איינער חוץ פון די יונגסטע איז א גדולה פאר א צווייטן. ס'איז דא א תשובה אין רשב"א ווי יענער פרעגט אים דארט, עפעס טוט זיך דארט, ער האט געזאגט א ברכת הדיוט, איך געדענק נישט די גאנצע רשב"א אינעווענדיג, אבער דער רשב"א זאגט אים דארט אז יעדע איד איז א הדיוט כלפי הצ, יענער האט געזאגט איך בין נישט קיין הדיוט אויך נישט עפעס אזוי, האט דער רשב"א געזאגט אז יעדער איז א הדיוט, ווייל א כהן הדיוט איז א הדיוט, נישט קיין הדיוט פארקערט, ער איז חשוב כלפי א ישראל, נאר וואס, נאר ער איז א הדיוט כלפי א כהן גדול, און ער איז א חשוב כלפי ישראל, און די און די און ער ברענגט עפעס אפאר נאך דוגמאות, יעדער איז א הדיוט כלפי א צווייטן, מיינט ס'דא אייביג איז דא מיינט נישט דו ביסט א הדיוט, ביסט א הדיוט כלפי ווייל ס'דא א איד חשוב'ער פון דיך און ס'דא א איד אונטער דיך אויכעט אבער איז די איידיע. על כל פנים די חוץ פון די יונגסטע ממש איז יעדער א גדולה. און ממילא איז זאגט ר' מאיר אז עס איז ספק, ס'איז א ספק יעדעם איינעם חוץ די איינציגסטע וואס איז נישט קיין ספק איז די יונגסטע. רבי יוסי דינגט זיך, רבי יוסי האלט אז נאר די גדולה שבגדולות איז איז מקודשת, בוודאי, און מינינג אזוי, עס קומט א איד און זאגט איך האב מקדש געווען מיין גרויסע טאכטער, איך ווייס נישט וועם, ער קומט צום רב, זאגט איך ווייס נישט יעצט וועלכע עס איז געווען, איז ר' מאיר זאגט אים זענען אלע גדולה חוץ פון די יונגסטע, ממילא אלע דארפן גיטין און וואטעווער. און רבי יוסי זאגט ניין, די גדולה מיינט די גדולה, און פינישט, יעדער איינער אנדערש איז נישט די גדולה. על כל פנים זעסטו לויט ר' מאיר אז אז ס'איז קידושין שאינן מסורין לביאה ווייל זענען אלע מקודשין מספק, זענען שוועסטערס, א ספק כרת איז יא. זאגט די גמרא, מי שיש לו שתי גדולה שבגדולה, אדער גדולה שבקטנות, אדער אפילו אם קטנה שבגדולות די יונגסטע פון די ערשטע ווייב, שהיא גדולה מן הגדולה שבקטנות, כולן אסורות חוץ מקטנה שבקטנות, דברי ר' מאיר. זעסטו נישט ווי רבא, הכא במאי עסקינן, כשהוכרו ולבסוף נתערבו. זאגט רבא ניין, ס'איז נישט פשט ער האט קיינמאל נישט געוואוסט, ער האט געוואוסט וועלכע טאכטער עס איז געווען, ער איז געקומען צום א איד אין בית מדרש און געזאגט, ס'איז געווען דא איינער, זיין זיין עלטסטע טאכטער לאמיר זאגן, אדער זיין צווייטע צו עלטסטע טאכטער, און ער זאגט אויך איך וויל מקדש זיין די גרויסע טאכטער, זאגט ער sure, און ער קומט ארויס און ער זאגט איך האב מקדש געווען מיין גרויסע טאכטער. יעצט נאכדעם פינף מינוט שפעטער פרעגט מען אים וועלכע? זאגט ער אה, קאם טו טינק אוו איט, איך געדענק נישט וועלכע ס'איז געווען. ער האט געוואוסט, זי איז דארט געווען, לאמיר זאגן, יא? מיינינג ער האט געוואוסט בשעת די קידושין, איז די קידושין לכשעצמו איז קידושין וואס איז מסורין לביאה, ווייל מען ווייסט ווער ס'איז, נאר וואס דען פינף מינוט שפעטער האט ער פארגעסן, און די מיידל איז דאך זעקס יאר אלט, מען קען איר נישט פרעגן, איז איז זי נישט קיין מאן דאמר דא, און ממילא איז ער האט געוואוסט און ממילא בשעת די קידושין איז געווען קידושין שאינה מסורין לביאה, קידושין וואס איז יא מסורין לביאה, נאר לבסוף נתערבו, פיין. זאגט די גמרא דייקא נמי דקתני איני יודע ולא קתני איני ידוע, איז דא א חילוק צווישן איני יודע, ער ווייסט נישט, איני ידוע מיינט אונז ווייסן נישט. זאגט די גמרא ניין, ער ווייסט נישט ווייל ער האט פארגעסן. שמע מינה, ממילא א קשיא האסט נישט אויף רבא, ווייל דאס בשעת קידושין איז געווען מסורין לביאה. זאגט די גמרא אי הכי מאי למימרא. נו וואס ווילסטו מיר דאך קומען זאגן? איז פשוט, איינער האט געמאכט א גוטע קידושין און ער האט פארגעסן, פיין, וואס איז די שאלה דא? זאגט די גמרא ניין, איז א חידוש איז דא רבי יוסי, רבי יוסי דינגט זיך, ווייל רבי יוסי האלט אז א מענטש זאגט נישט ער האט פארגעסן, מיינינג אונז זאגן מיר נישט אז ער האט פארגעסן, ווייל אויב איינער זאגט איך בין איך האב מקדש געווען מיין גרויסע טאכטער, מיינט ער נישט אונז גיימער אריין אין זיין קאפ, מיינט ער נישט ער וואלט נאר גערופן א גרויסע טאכטער זיין עלטסטע טאכטער, אזוי האלט רבי יוסי, לא מחית איניש לא מחית איניש נפשיה לספיקא. א מענטש גייט נישט אריין אין קיין ספיקות, א מענטש לאזט זיך נישט אריין אין קיין ספיקות, און וועגן דעם ווען א מענטש זאגט גדולה מיינט ער די גלאטע גדולה, לויט רבי יוסי, איז וואלט איך געוואלט מיינען אז דאס איז סוף פסוק אז אזוי האלט מען קא משמע לן ר' מאיר, יא מחית איניש נפשיה לספיקא, מיענינג, אונז האבן אונז הייבן מיר אן אזוי, לאמיר צוריק מישן, אונז הייבן מיר אן איינער האט צוויי גרופס פון טעכטער, און לויט רבא, לויט רבא איז נישט דא אזא זאך קידושי ספק ביי שוועסטערס, דהיינו וואס זאל זיין אין איטס אינסעפשאן זאל זיין קידושי ספק, פארוואס? ווייל קידושי שאינה מסורין לביאה קען נישט חל זיין, איז אונז זעהן מיר דא אז יא, ווייל לויט ר' מאיר איז יעדער מקודש מספק חוץ פון די יונגסטע, זאגט די גמרא ניין, ער האט געוואוסט בשעת מעשה ער האט פארגעסן, זאגט די גמרא אויב אזוי ער האט געוואוסט בשעת מעשה און פארגעסן וואס איז די חידוש? זאגט די גמרא די חידוש איז אז אז ר' מאיר האלט אז ווען א מענטש אין קאפ ווען ער זאגט די גרויסע טאכטער מיינט ער טאקע איז אים נישט איז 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 נאכדעם ווען ער וועט זאגן אז מקדש געווען זיין גרויסע טאכטער איז אים איז אים נישט קלאר קען זיין א מצב ווי ער גייט רופן זיין גרויסע טאכטער פאר עני פון זיינע טעכטער. מיינינג רבי יוסי האלט אז ווען דו זאגסט דיין גרויסע טאכטער און ווען איינער זאגט איך וויל מקדש זיין די גרויסע טאכטער איז די איינציגסטע וואס דו וועסט רופן דיין גרויסע טאכטער איז דיין עלטסטע. ר' מאיר האלט און ר' מאיר האלט נישט, ניין ר' מאיר האלט אז אלע האבן בעצם א מקום. יעצט אין הכי נמי לויט רבא אויב ער גייט צו צו א מענטש און ער זאגט אים איך וויל מקדש זיין בתי הגדולה לויט ר' מאיר איז דער קידושין נישט חל לויט רבא. פארוואס? ווייל לויט רבא וואס מחית איניש נפשיה לספיקא איז איז קידושין שאינה מסורין לביאה. איך וויל עס קלאר מאכן, יא לויט רבא, לויט רבא איז קידושין שאינה מסורין לביאה נישט חל, ווען איינער גייט צו צו א צווייטן און זאגט איך וויל מקדש זיין בתך הגדולה, לויט לויט ר' מאיר לויט רבא איז קידושין נישט חל, ווייל היות מחית איניש נפשיה לספיקא, און ממילא ווייס איך נישט ווער די גדולה איז, ממילא איז קידושין שאינה מסורין לביאה. און לויט רבי יוסי מיינט מען די עלטסטע. לויט אביי, וואס האלט קידושין שאינה מסורין לביאה איז יא חל, איז בסדר. איז וועט עס חל זיין ווייל עס גייט אים נישט אן אז קידושין שאינה מסורין לביאה. אבער על כל פנים אין אונזער קעיס פארוואס איז דאס נישט קיין קשיא אויף רבא? ווייל מען האט געוויסט בשעת די קידושין. דאס גייט זיין די תירוץ פאר די נעקסטע פאר קשיות אויך. תא שמע מי שקידש אחת משתי אחיות ואינו יודע איזו קידש. ניין. ניין איך בלייב מיט הוכרו ולבסוף נתערבו. איך בלייב מיט הוכרו ולבסוף נתערבו, אויב אזוי פרעגט די גמרא וואס איז די חידוש? אויב הוכרו ולבסוף נתערבו, אז ס'געשעט יעצט א ספק, בסדר איז פשוט מען דארף צוויי גיטין ס'איז א ספק. אז וועגן דעם איז גוט. נו וואס איז די קשיא? ניין לויט ר' מאיר די שאלה איז אויב ס'וואלט געווען א מקום בכלל ווען איינער זאגט גדולה צו טראכטן אז ער האט געמיינט די יונגסטע די יונגערע טאכטער אויך, דאס איז די שאלה. ס'איז זיכער אז הוכרו און ממילא איז קידושין מסורין לביאה. די שאלה דא איז, ווען איינער קומט ארויס אין בית מדרש אין די חופה און ער זאגט איך האב מקדש געווען מיין עלטסטע טאכטער, וועם האט ער געמיינט? לויט רבי יוסי נאו טשענס ער האט געמיינט איינער חוץ פון די עלטסטע. לויט רבי לויט ר' מאיר עס קען זיין ער האט געמיינט יעדעם איינעם ממילא איז דא א ספק. לויט רבי יוסי איז נישטא קיין ספק. נישטא קיין הוכרו ולבסוף נתערבו, ס'איז נישט דא קיין לבסוף נתערבו לויט רבי יוסי. אפילו ער האט פארגעסן, אונז האבן נישט פארגעסן, ווייל אונז זאגן מיר ווען דו זאגסט גדולה מיינסטו נאר די עלטסטע. תא שמע מי שקידש אחת משתי אחיות, ואינו יודע איזו קידש. ער האט מקדש געווען איינס פון צוויי שוועסטערס און ער געדענקט נישט וועלכע. פיין. ס'איז נישט אזא אפגעפרעגטע קעיס, בעצם טראכסטו די קאפ משוגע, ווייסט ווען זיי האבן חתונה געהאט? לאמיר זענען איידענטיקל טווינס, און ער האט גערעדט מיט זיי פאר פינף מינוט, און ער איז מקדש געווען און יעצט, און מ'קען זיי נישט פרעגן, לאמיר זענען ביידע נישט נאמן, איז אדער זיי געדענקן אויך נישט, נישט אזא אפגעפרעגטע מעשה, איז און ניין אבער דא זעט זיך אויס אז ער האט לכתחילה זענען ביידע דא געווען ער האט געזאגט אזוי משמע איז אינו יודע אין די גמרא'ס קשיא איז אז מ'האט נישט געוואוסט בשעת די קידושין אויך נישט ער זאגט איינער פון ענק ביידע זאלן ווערן מקודש פאר מיר איז איינער ואינו יודע איזו קידש נותן גט לזו וגט לזו אה דארף ער געבן א גט פאר ביידע פון זיי איז לכאורה איז קידושין שאינן מסורין לביאה זאגט די גמרא הכי קתני ולבסוף נתערבו. דאיקא נמי דקתני אינו יודע דקתני אינו ידוע. זאגט די גמרא איכא מאי למימרא, וואס איז די חידוש? פשוט. זאגט די גמרא, סיפא איצטריכא ליה מת. און דא גייט מען דארפן האלטן קאפ אביסל, מת ולא אח אחד. יעצט וואס איז דא געשען? איינער מקדש געווען צוויי שוועסטערס. איינער פון צוויי. און ער האט פארגעסן וועלכע. יעצט איז ער געשטארבן. איז אויב לעבט ער זאל זיי ביידע גט'ן, זיי ביידע קענען נישט חתונה האבן מיט זיינע קרובים. און זאל ביידע זיך לעבן א גוטע לעבן. יעצט, בעצם, יא, ער קען נישט, ער קען נישט וואוינען מיט קיינעם, וויאזוי ווען צוויי שוועסטערס, ספק אחות אשתו. יעצט איז ער, איז ער געשטארבן, אן קינדער, ווייל אן קינדער, יא, איז דאך פשוט, איז, איז, יעצט ער איז געשטארבן. וואס טוט מען דא? ער איז געשטארבן, ער איז געשטארבן. איז די מעשה אזוי, ער האט איין ברודער, און דער ברודער קען נישט וואוינען מיט קיין איינע פון די צוויי פרויען, פארוואס? ווייל איינע פון זיי איז איז דארף ער איינע פון זיי טעקניקלי איז מחיוב אין יבום, יא? און דער וואס איז נישט מחיוב אין יבום איז אסור ווייל זי איז אחות חלוצתו, רייט? מדרבנן איז אחות חלוצתו אסור. סאו ממה נפשך קען ער נישט. מינינג אזוי, טעקניקלי וואלט ער ווען געקענט מיט איינעם, אבער יעדער איינער איז א ספק אחות חלוצתו, און ממילא דארפן ביידע חליצה. זייער גוט. דאס אויב ער האט איין ברודער. יעצט וואס אויב ער האט צוויי ברודערס? איז וואס ער קען טון איז אזוי, איז איין ברודער קען געבן חליצה, און די אנדערע ברודער קען ממה נפשך חתונה האבן מיט די צווייטע, פארוואס? אדער איז די חליצה סתם געווען גארנישט אין די וועלט אריין פאר א פרעמדע פרוי, און ממילא די אנדערע וואס ער וואוינט מיט איז יבום לכתחילה, אדער אדער איז די חליצה די די פראבלעם די חתונה געהאטע איז האט נישט אקעגן אים, מ'האט געמאכט חליצה אויף אים, די אנדערע ברודער האט געמאכט חליצה, און זי איז סתם האט חתונה מיט מיט זיין מיט זיין מיט זיין יא מיט זיין שוועגערינס שוועסטער, בסדר לכתחילה, צו ס'איז ליבער דער חסיד אפשר אבער בסדר גמור, יא? קלאר? עגעין. ס'איז נישט אחות חלוצתו ווייל זיין ברודער האט געמאכט חליצה אויף די עכטע, און זי איז סתם א פרוי פון די גאס. יא? ניין, זיי ביידע גייען דארפן, אויב אויב זאלן ביידע, דאס איז לכאורה דארפן זיי ביידע מאכן קידושין. נישט ביידע, איים סארי. ער גייט דארפן מאכן קידושין ווייל, נאכאמאל, אמת איז ביאה נישט קיין שווית ביאה אויך, ס'איז נישט עק וועלט. די צווייטע מי, האבן זיי קידושי ביאה, וואס איז געשען? פיין. לאמיר פשוט קלאר מאכן וואס מ'האט גערעדט דא. איינער האט חתונה מיט צוויי שוועסטערס, מ'האט נישט קיין אהנונג וועלכע. יעצט אויב ער לעבט דארפן זיי ביידע גט'ן. פיין. אויב איז ער געשטארבן, דארף איינער פון זיי, איז אויב אזוי, אויב האט ער איין ברודער, דארף ער געבן חליצה פאר ביידע, ווייל ס'קען זיין אז אז אחות ער האט געמאכט חליצה אויף די ערשטע פרוי, אויב די ערשטע פרוי איז געווען די עכטע ווייב, איז די צווייטע אחות חלוצתו, ס'איז אסור מדרבנן. אויב איז דא צוויי ברידערס, די ערשטע זאל מאכן חליצה, ער דארף ערשט מאכן חליצה, יא? פארוואס דארף ער ערשט מאכן חליצה? ווייל אויב די צווייטע, לאמיר זאגן ער וויל מייבם זיין רחל, יא? אויב לאה איז די עכטע ווייב, וואוינט ער יעצט מיט אחות זקוקתו, דאס טאר מען נישט, ווייל היות איר שוועסטער איז האט א געוויסע זיקה צו דיך אז דו דארפסט איר מייבם זיין, טאר מען נישט וואוינען מיט איר, איז אויב, עגעין, ראובן סטעפט אין, ראובן גיבט חליצה פאר רחל, קען שמעון קומען און מייבם זיין לאה ממה נפשך, אדער איז זי א מצוה פון יבום, אדער איז זי איינער וואס זיין שוועסטער איז געווען וואטעווער, הו קעירס. פיין. איז ממילא זאגט די גמרא, דאס איז די חידוש מ'דארף אונז קומען זאגן אז די ערשטע דארף מאכן חליצה די צווייטע מאכן יבום. אונז נאכאמאל, אונז האבן געפרעגט אויב עס איז געווען ידיעה און לבסוף איז געווארן א ספק וואס איז די חידוש, זאגט די דאס דאס איז די הלכה וואס מ'דארף דא קומען זאגן, אז מ'דארף ערשט געבן חליצה און נאך מאכן יבום אזוי זאל נישט זיין אחות זקוקתו. תא שמע לאמיר עס אנהייבן פון אנהייב מי שקידש אחת משתי אחיות ואינו יודע איזו קידש. נותן גט לזו וגט לזו, לכאורה איז דאך א קשיא אויף רבא קידוש מסורין לביאה וואלט נישט געדארפט נישט דארף קיין גט גארנישט, חכמי התקינו כשהקדים את דאיכא נמי דקתני אינו יודע ואינו ידוע, פרעגט די גמרא איכא מאי למימרא, זאגט די גמרא סיפא איצטריכא ליה, מת ולא אח אחד, האט איין ברודער חולץ לשתיהן, היו לו שניים, ער געהאט צוויי ברידער, אחד חולץ ואחד מייבם, אם קדמו וכנסו, אויב זיי האבן ביידע חתונה געהאט געמאכט יבום, אין מוציאין אותו מידם, איז נישט געפערליך, זיי קענען בלייבן, ווייל אחות זקוקתו איז נישט די גרעסטע איסור אין די וועלט. פיין. זאגט די גמרא, אבער למעשה לכתחילה איז דווקא מיחלץ והדר יבומי, אבל יבומי והדר מיחלץ לא דקא פגע באחות זקוקתו. דאס איז די חידוש וואס מיר זענען דא געקומען זאגן. פיין, תא שמע ווייטער נאך א קשיא אויף רבא. שניים שקידשו שתי אחיות, צוויי פרעמדע מענטשן האבן מקדש געווען צוויי שוועסטערס. זה אינו יודע איזו קידש זה אינו יודע איזו קידש. איז דא דא א פראבלעם. איז טאקע נישטא דא קיין פראבלעם פון אחות אשתו, ס'איז דא א פראבלעם פון אחות אשתו, אבער דא איז די קעיס פון יבום גייט זיין מער צושפרייט, ווייל ס'איז נישט איין משפחה ס'איז דא דא צוויי משפחות. זה נושא שני גיטין וזה נושא שני גיטין. יא, פארוואס? ווייל קיינער טאר נישט וואוינען מיט די פרויען, ווייל זענען יעדע פרוי איז ספק אחות אשתו. רייט? ס'איז דא די צוויי שוועסטערס, דו ווייסט וועם דו האסט חתונה געהאט מיט. לכאורה לויט רבא זאל נישט חל זיין קידושי מסורין לביאה. זאגט די גמרא מ'האט געוואוסט, הוכרו לבסוף ונתערבו דאיכא נמי דקתני אינו יודע שמע מינה. זאגט די גמרא איכא מאי למימרא וואס איז די חידוש? ס'איז דאך די זעלבע הלכה ווי פריער. זאגט די גמרא ניין. סיפא איז א חידוש, פארוואס? מת ולזה אח ולזה אח. יעדער האט איין ברודער, יעדער האט איין ברודער ווייטער דארפן ביידע געבן חליצה. פארוואס? ווייל קיינער טאר נישט וואוינען מיט קיינער פון זיי ווייל זיי זענען ספק אחות חלוצתו. אחות חלוצתו איז א ערנסטע איז א ערנסטע ס'איז נישט נאר ס'איז נישט אזויווי אחות זקוקתו. אחות חלוצתו איז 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 מער א ערנסטע דאס. ממילא דארף מען געבן חליצה פאר ביידע. ביידע דארפן דארפן געבן חליצה פאר ביידע. פיין. זה אחד שתיים זה אחד שתיים. לזה אחד לזה שניים. ביידע זענען געשטארבן. יא. יא. איז דא ביידע האבן ברידערס. איז אויב ביידע האבן איין ברודער, דארפן ביידע ברידערס געבן חליצה פאר ביידע פרויען. וואס האסטו געוואלט וויסן? לבסוף נתערבו. ניין, נאכאמאל, דא דא צוויי מענטשן, צוויי אירע, יא, ראובן און שמעון, אבער זיי זענען נישט קיין ברידערס, סאו לאמיר נישט ראובן, ראובן און יונה, צוויי חברה, און זיי האבן מקדש געווען רחל מיט לאה וואס זענען שוועסטערס. יא? זיי האבן געוויסט, אוודאי זיי האבן געוויסט, נאר זיי זענען איידענטיקעל טווינס, זיי האבן אריינגעוואקט אין דעיס, ניין, אין די קשיא האבן זיי נישט געוויסט, יא? אבער אין די תירוץ האבן זיי געוויסט, זיי זענען ביידע אריינגעקומען, זיי איידענטיקעל טווינס, ביידע האבן געגעבן קידושין, זיי ביידע ארויס פון די צימער, און ביידע קומען אריין אין צימער, נישט קיין אהנונג וועם מ'האט אפגעגאסן, איך ווייס נישט דו ווייסט נישט, ביידע לכאורה, ביידע איז ממש ספק כרת, סאו זיי קענען נישט וואוינען מיט די פרוי, יא? יעצט ביידע דארפן געבן גיטין פאר ביידע פרויען, יעצט ביידע זענען געשטארבן, און ביידע האבן איין ברודער, דארף דער ברודער געבן יבום חליצה פאר ביידע פרויען, ווייל און פארוואס קען ער נישט געבן חליצה פאר איינער וואוינען מיט די צווייטע, ווייל אויב די ערשטע איז געווען א עכטע חליצה איז אחות חלוצתו אסור מדרבנן. זייער גוט, ביידע דארפן געבן חליצה. יעצט ביידע האבן צוויי ברודערס, אדער איינער האט איין ברודער איינער האט צוויי ברודער, לאמיר עס מאכן סימפלער, די גמרא'ס קעיס איינער האט איין ברודער און איינער האט צוויי ברודערס, דער וואס האט איין ברודער דארף אריינקומען קודם געבן חליצה אזוי ער איז אראפ פון אראפ פון טיש, פיין. איז דזשאסט אין קעיס ער, הועווער, נישט דזשאסט אין קעיס, ער איז זיכער דארף געבן חליצה פאר איינע פון די צוויי פרויען, מען דארף זיי, מען דארף די פרוי משחרר זיין, זי איז משוחרר. ער דארף געבן פאר ביידע, אבער נאר איינע פון זיי איז עכט, רייט? איינס איז סתם סימבאליק. פיין. איז איינער דא, איז זיין זיקה דא איז אראפ, זי האט באקומען חליצה. קומט אריין דא זיינע צוויי ברודערס, און זיינע צוויי ברודערס איז אזוי, דארף איינער געבן חליצה, און די צווייטע, איינער דארף געבן חליצה פאר איינע פון זיי, און פאר די צווייטע קען מען ממה נפשך חתונה האבן מיט די צווייטע פרוי לכתחילה, פארוואס? וועגן לאמיר גיין אזוי, אונז האבן דאך געשמועסט מען רעדט דאך ראובן מיט יונה, ראובן איז אףף די טעיבל, יא? יעצט יונה'ס ברידער זענען דא, יעצט ניין, לאמיר פארקערט, יונה איז געווען ווייל ראובן, יונה'ס ברידערס קען איך נישט זייער נעמען, סאו יונה האט געמאכט חליצה איז אראפ פון טיש, יעצט ראובן, ראובן איז אט אזוי, שמעון און לוי זענען דא, שמעון און לוי זענען זיינע צוויי ברידערס, און שמעון קומט, יא, און שמעון קומט און מאכט חליצה פאר רחל, יא, פיין, ער האט געגעבן חליצה פאר רחל, יעצט ממה נפשך, אויב, אויב רחל איז געווען ראובן'ס ווייב, איז קען לוי חתונה האבן מיט לאה נאו פראבלעם, דא דארף מען די בארד, יא, איז לוי קען חתונה האבן מיט לאה, ווייל, ווייל נאו פראבלעם, זי איז סתם א פרעמדע פרוי, רבי זי איז מיין שוועגערין שוועסטער איז וואטעווער, איך קער נישט, זייער גוט, יעצט אויב לאה איז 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 אויב לאה איז די ווייב, אויב לאה איז איז דאך גוט, איז דאך יבום. זעמיר גוט? יא, יעדער איינער? ס'איז נישט אחות זקוקתו ווייל איין חליצה, נישט אחות חלוצתו ווייל ער האט נישט געמאכט קיין חליצה, נישט אחות זקוקתו, ווערט שוין געגעבן דאס, איז פערפעקט, איז הכל המקום יבא בשלום. איז האחד חולץ לשניים, מינינג די ערשטע זייט, יונה'ס משפחה דארף מאכן חליצה לשתיים, האט נאר איין ברודער, והשניים אחד חולץ ואחד מייבם. אם קדמו וכנסו המוציאין אותן מידם. יא, זאגן מיר דווקא מיחלץ עדיף ואי מלאימא ודאי נוח מפני יבמה לשוק, דא איז אסאך הארבער בעצם, ווייל דא, דא, דא דארף, דא דארף, וואס דא איז אסאך א הארבערע הלכה, דא, וואס אונז וויל מיר דא זאגן איז אז יונה'ס משפחה, יונה'ס סינגל ברודער דארף ערשט אריינקומען מאכן חליצה, ווייל פארדעם גייט מען אים לכאורה יא ארויס מאכן זיך גט'ן. יא, קדמו וכנסו איז נאר אויב די ערשטע, אויב יונה האט געמאכט חליצה פאר ביידע, דעמאלטס קענען ביידע ברידערס טעקניקלי וואוינען מיט איר, וואס איז נישט קיין פראבלעם. אויב יונה'ס ברודער האט נישט געמאכט קיין קיין חליצה דא, איז דא דא א יבמה לשוק. ס'איז דא דא איינער וואס זי דארף חליצה פון אים, גייט זי יא מאכן זיך גט'ן. קענסט נישט חתונה מיט א יבמה לשוק. יא, לאמיר קלאר מאכן די סיטועשן. ער, דער וואס האט איין ברודער, מוז ערשט, אויב דו ווילסט מאכן יבום אין עני שעיפ אר פארם, דארף ערשט יענע זייט אריינקומען און אראפנעמען זייער זיקה. אייביג. ווייל אויב זיי האבן נישט אראפגענומען זייער זיקה, איז נישט דא דא קיין פראבלעם פון אחות זקוקתו, עפעס א דרבנן'דיגע הלכה. דא דא א ערנסטע פראבלעם פון לא תהיה אשת המת החוצה. ניין, ס'איז ערשטנס איז ערשטנס איז אזוי, אונז פסק'ענען נישט ווי רבי עקיבא, און ממילא די פרוי איז א לאו, אבער ס'איז נישט עק וועלט, ס'איז נישט קיין כרת. רבי עקיבא האלט אז קידושין איז נישט תופס אין אזא קעיס. אמת איז אפילו קידושין שאינה מסורה לביאה, איך בין נישט זיכער וואס ס'וואלט געווען. און אויב וואלט רבי עקיבא די קינד א ממזר דא. אבער אונז פסק'ען נישט אזוי. אונז פסק'ענען אז ערגסטן פאל אפילו אפילו א יבמה לשוק, אבער דו קומסט נישט אריין אין קידושין שאינה מסורה לביאה. וואס ווילסטו זאגן? איין מינוט, וואס ווילסטו זאגן? דו ווילסט זאגן אז אויב ער האט כונס געווען, אויב ער האט מייבם געווען פאר די ערשטע האט געגעבן חליצה, איז און און ס'איז יא איר, פארקערט, און זי איז זי איז זיין ווייב, זי איז יא זי איז יונה'ס ווייב. יא, דאס איז וואס דו פרעגסט. ניין, איז נישט גוט. ניין, פארקערט, איך וויל דיך זאגן וואס איז יא א קשיא, זאג נישט נישט קיין קשיא. איז לאמיר גיין אזוי, וואס דו זאגסט איז, וואס? איז א לאו, איז א לאו, א לאו איז תופס קידושין, נישט אזוי זיכער, מ'גייט זען שפעטער אין עומר, ס'איז נישט פשוט, רבי עקיבא האלט אז נישט, ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. יא, אבער און דאס האב איך געזאגט, אין עכט איז ווייל ס'איז נאר א לאו. פיין. יעצט, אה אה. איים סארי יעדער איינער. פיין, לאמיר גיין. ווי האלטן אונז דא? אויך האב געזאגט פאר יודי קליין מ'גייט אים געבן א שאוט אוט, ער נאך אלץ נישט צוריק געקומען, שוין דארף זיין צוריק. און יא. ווייטער. זאגט תא שמע. ווייטער ווייסט מען נישט צו קידושין שאינה מסורה לביאה איז חל אדער נישט. זאגט די גמרא תא שמע דתני טביומי. טביומי האט געלערנט א ברייתא. לזה חמשה בנים ולזה חמש בנות, ואמר אחת מבנותיך מקודשת לאחת מבני. צוויי אירע האבן זיך געטראפן אין בית מדרש, איינער האט פינף זין און איינער האט פינף טעכטער. און זאגט דער וואס האט פינף זין צו דער וואס האט פינף טעכטער, נו, איז זכות זיין זון האט אים געמאכט א שליח, איינער פון זיין אלע זיינע זין האבן אים געמאכט א שליח, ניין ס'איז נישט די בחורים, די בחורים האבן, יא אבער די איך רעד דאך פון די זון, א קטן, יא אבער ער האט נאך נישט קיין רעכט, ווי האט ער רעכט? לכאורה האט ער מוזן מוזן די זון מאכן א שליח, טעכטער דארפסטו נישט ווייל עס בתו נתתי לאיש הזה, אבער א זון איז, וואס איז דא געשען איז אלע זיינע זין האבן אים געמאכט א שליח, לאמיר זאגן. איז וואס איז דא געשען? זאגט ער, ער קומט אריין אין בית מדרש, זאגט ער, אה דו האסט פינף טעכטער, איך האב פינף זין, איינער פון דיינע זין זאל ווערן מקודש מקודש פאר איינע מיינע טעכטער. דאס איז ריין קידושין שאינה מסורה לביאה לכתחילה. פארוואס? ווייל עט די אינסעפשאן פון די קידושין איז איז א ספק, כ'האב נישט קיין אהנונג וועלכע זון, כ'האב נישט קיין אהנונג וועלכע טאכטער. איז אלע זין זענען אסור פאר אלע טעכטער מיט אלע זייער קרובים לכאורה מספק לעולם ועד. רייט? ווייל כ'האב דאך נישט קיין אהנונג, כ'ווייס דאך גארנישט. זאגט די גמרא, לזה חמשה בנים ולזה חמש בנות, ואמר אחת מבנותי מבני, כל אחת ואחת צריכה חמשה גיטין, יעדער איינער דארף פינף גיטין, אלע פון די פרויען דארפן פינף גיטין, מען דארף דא האבן 25 גיטין אין טאטאל, יא? סופר גייט מאכן א באנטש געלט. מת, אחד מהם, אויב איינער פון זיי איז געשטארבן, איז כל אחת צריכה ערשט ארבעה גיטין, יעצט אגעין, לאמיר דא מאכן, ס'איז נאר דא דא איין קידושין, יא? מען דרייט דא א קאפ די גאנצע עולם ווייל ס'איז דא דא איין איין בחור פאר איין מיידל. אפילו הכי דארף מען דא, איז עגעין, איז קיינער ווייסט דאך נישט אפשר זי חתונה געהאט, אפשר חתונה געהאט צו לעבעדיג, אפשר צו טויטע. איז דארף מען פיר גיטין, און איינער פון די ברידערס דארף מאכן חליצה פון איינס נאכן צווייטן. פיין. און ממילא דא, וכי תימא הכי נמי, כשעיקרא דלבסוף נתערבו, עס קען דאך נישט זיין, נישט דאס האט ער געזאגט, הא אחת מבנותיך לאחת מבני קתני, תיובתא דרבא תיובתא והלכתא כוותיה דאביי בילקא גם. פיין. מען האט אפגעפרעגט רבא, און הלכתא כוותיה דאביי בילקא גם, דאס איז די קוף, קידושין שאינה מסורה לביאה איז די קוף, און איז איינע פון די פלעצער ווי די הלכה איז ווי רבא, ווי אביי נישט ווי רבא, און בעצם מען קען בעצם זען אז אין די מאמענטום פון די גמרא, אז מען פרעגט נאר וואן סיידעד קשיות די גאנצע צייט, פשט איז די גמרא האט לכתחילה נישט געהאלטן אז ס'איז א ריכטיגע הלכה, זעהסט די גמרא פרעגט איינס נאכן צווייטן, און ממילא קענען אונז יעצט צוריק גיין און זאגן אז אפשר לאו דווקא אלע די זאכן איז עיקרא דלבסוף נתערבו, ווייל ס'קען זיין אז אז למעשה די גמרא זאגט שמע מינה אז יא ווייל ס'שטייט אינו יודע ואינו ידוע, אבער ס'איז נישט מוכרח קען זיין. פיין. מעשה בח איז דאס איז די ערשטע חלק פון די משנה, אונז האבן געהאט צוויי מהלכים אין די ערשטע חלק פון די משנה, פארוואס יעצט למעשה אויב די הלכה איז נישט ווי רבא בלייבט מען טאקע מיט די אנדערע, וועגן דעם די גמרא זאגט רמי בר חמא האט נישט געוואלט איינזעצן אזוי ווי האלט ער, קען זיין ער האט אויך מרגיש געווען אז ס'איז נישט קיין ריכטיגע הלכה אז קידושין שאינה מסורה לביאה, על כל פנים אין אונזער משנה איז געשטאנען אז איינער מקדש צוויי שוועסטערס איז נישט חל, און עס איז נישט חל איז די טעם ווייל כל שאינו בזה על זה אפילו בבת אחת אינו, רבא האט געוואלט זאגן אז עס איז דא א אנדערע טעם ווייל ער האט געזאגט אחת משתי אחיות און דאס איז קידושין שאינה מסורה לביאה, קידושין שאינה מסורה לביאה איז נישט חל. למעשה אונז פסק'נען ווי אביי ס'איז יא חל. און מ'דארף צוויי גיטין. פיין. מעשה בחמשה חמש נשים איז געווען די נעקסטע פאל אין די משנה, אז איינער מקדש געווען פינף פרויען, און די משנה פארציילט אז ער איז צוגעגאנגען צו, וואס איז געווען די מעשה, מ'דארף די דיטעילס, ער איז צוגעגאנגען צו פינף פרויען, איינע פון זיי, צוויי פון זיי זענען געווען שוועסטערס, און ער איז צוגעגאנגען צו פינף פרויען, ער האט גענומען זייערע פרוכט פון זייערע פעלד, ווייל עס איז געווען שמיטה, און ער האט געגעבן פאר איינע פון זיי, זי איז געווען א שליח פון אלע אנדערע, און די די נכריות זענען געווען מקודשות און די שוועסטערס נישט. זאגט רב, איך זע פון דעם פיר הלכות. וואס זענען די פיר הלכות? א', א מקדש בגזל איז נישט מקודשת, ווייל אויב ס'איז יא, גייט מיך נישט אן צו ס'איז געווען שמיטה, עס גייט מיך גארנישט אן, ווייל גיי גנב'ע, זיי מקדש מיט גזל, פיין, גזל קען מען נישט מקדש. צווייטנס, אפילו גזל דידה. ס'וואלט געווען א צד אז אויב עס איז פון די פרוי אליין, איז זי איז מוחל און מוותר די גזל, איז עס יא חל? ניין, אפילו גזל דידה. דריטנס, אז מקדש בפירות שביעית איז מקודשת, מ'מעג נישט טון קיין ביזנעס מיט פירות שביעית, וואלט איך געמיינט אז דו מעגסט מקדש זיין א פרוי, מעג יא מקדש זיין א פרוי. די פערדע הלכה איז, לכאורה, די פערדע הלכה איז אז א פרוי, איך מיין איך האב דא צוגעלייגט, איך מיין רב האט געזאגט פיר, איך האב געזאגט פינף. וועלכע וועלכע וואס איך האב געזאגט, אפילו בגזל דידה איז נישט א עקסטערע דין, פיין איך האב עס יא גערעכנט אלס א עקסטערע דין, און די פערדע הלכה איז, איז דא איין הלכה אז דו קענסט מקדש זיין א פרוי על ידי שליח, וואס דאס ווייסט נישט, שטייט אין אונזער משנה, איז מקדש זיין, קען מקדש זיין א פרוי מיט א שליח אפילו דורך א פרוי וואס גייט ווערן איר צרה, רייט? בעצם ס'איז אים איינגענעם, ווייל זי גייט דאך זי גייט דאך זיין ס'איז דא א סיבה וואס זיי הייסן צרות, יא? ס'איז דאך אים איינגענעם, אפילו הכי די צרה אליין קען זיין א שליח פאר די פאר פאר איר צרה, און די די דאס איז די פיר זאכן, דאס איז די דריי זאכן, איינס איז אז מקדש בגזל נישט מקודשת, איינס פירות שביעית יא מקודשת, און איינס איז אז אז אפילו א צרה קען זיין א שליח, די פערדע הלכה איז אז קידושין שאינה מסורה לביאה איז נישט חל, וועגן דעם איז אין אחות מקודשת. למעשה זאגט די גמרא רב ווען ער האט עס איבערגעזאגט איז רב נאר געווען קאמפארטעבל מיט דריי פון דעם, ווייל קידושין שאינה מסורה לביאה האט רב נישט געוואוסט אויב ס'איז חל אדער נישט. יא, רב בעצם איז פאר רבא, און רב האט אליין געהאט די ספק פון קידושין שאינה מסורה לביאה, רב איז נישט געווען קלאר אין דעם. יא, זעסט אז רב האט א ספק, הונדערט יאר שפעטער אין בית מדרש איז דא אין דעם צוויי מהלכים מיט ראיות לכאן ולכאן, אזוי איז זיך מתפתח די ענין. פיין, מתיב חמש דשם אמר רב שמע מינה מתניתין ארבעה ונקט רב בידיה תלת. ער זאגט איך זע פון דא פיר, אבער איך זאג דריי פון זיי למסקנא. שמע מינה מקדש בפירות שביעית מקודשת. שמע מינה קידשה בגזל אינה מקודשת אפילו בגזל דידה. ממאי? מדקתני שלהן היתה ושל שביעית היתה. טעמא דשביעית. דהפקר הוא, הא דשאר שני שביעית, אויב ס'איז פון עני אנדערע יאר וואס ס'באלאנגט פאר זיי פריוואט איז עס גזל לא. שמע מינה אשה נעשית שליח לחברתה אפילו במקום שנעשית לה צרה. ואידך מאי, וואס איז די פערדע זאך וואס רב זאגט נישט? קידושין שאינה מסורה לביאה. ונחשבה, זאל ער זאגן, וואס זאגט ער? זאגט מען ס'איז גבי גבי גרבה. פיין. כי סליק רבי זירא. רבי זירא איז געגאנגען וואוינען אין ארץ ישראל, רבי זירא האט געוואוינט אין בבל, תלמיד פון רב, נאכדעם איז ער געגאנגען וואוינען אין ארץ ישראל, די גמרא אין בבא מציעא פארציילט אז ער האט געפאסט הונדערט תעניתים ער זאל פארגעסן אלע תורה וואס ער האט געלערנט אין בבל, אזוי זאל אים נישט שאטן ווען ער קומט קיין ארץ ישראל זאל האבן א ריינע קאפ פאר תורת ארץ ישראל. על כל פנים, ס'איז א שיינע מעשה אין ירושלמי ווען ער איז אנגעקומען קיין ארץ ישראל מ'האט אים געטשעפעט, און קליין, רבי זירא איז געווען קליין לכאורה פון דעם האט ער די נאמען זירא, און ס'איז דא אפאר מעשות וועגן דעם. עניוועי, רבי זירא איז געקומען קיין ארץ ישראל, יא, אין ירושלמי הייסט ער רבי זעירא, יא, אין ארץ ירושלמי הייסט רבי זעירא, אזוי איז רבי זירא. איז רבי זירא איז געקומען קיין ארץ ישראל, קומט צו רבי יוחנן דער ראש ישיבה אין ארץ ישראל, א חבר פון רב, זיי האבן ביידע געלערנט ביי רבי, איז כי סליק רבי זירא אמרי להא שמעתא קמיה דרבי יוחנן, איז מען האט געלערנט האט ער געזאגט, דו ווייסט רב האט מיך געזאגט אז פון די משנה זעט מען אז מקדש בגזל איז נישט מקודשת. רבי יוחנן זאגט אזוי? מי אמר רב הכי? אזוי האט רב געזאגט? פרעגט די גמרא וואס וואונדערסט דיך אזוי? ואי לא אמר? רבי יוחנן האט דאך די זעלבע הלכה, והאמר רבי יוחנן גזל לא נתייאשו הבעלים שנים אינו יכול להקדיש זה אינו ברשותו, איינער גנב'עט איינער גנב'עט פון א צווייטן א עפל, איז קען ער נישט מקדיש זיין די עפל, פארוואס קען קיינער נישט מקדיש זיין די עפל? די גנב קען נישט מקדיש זיין די עפל ווייל ס'איז גניבה, ס'איז נישט זיינס, דו קענסט נישט מקדיש זיין עפעס איז נישט דיינס, און די נגזל קען נישט מקדיש זיין די עפל ווייל ער האט עס נישט. און דו קענסט נאר מקדיש זיין, די גמרא אין בבא קמא רעדט עס אויס באריכות, אבער דו קענסט נאר מקדיש זיין עפעס אין דיין רשות, און ממילא איז זה אינו יכול להקדיש בשלו, זה שאינו ברשותו. איז על כל פנים רבי יוחנן האלט ווייטער אז א גע'גנב'עטע זאך קענסטו גארנישט טון מיט דעם. און וואס וואונדערסט דיך מי אמר רב הכי? זאגט די גמרא ניין פארקערט, ער איז געווען קאמפלימענטעד, אה, רב זאגט אויך אזוי ווי מיך. זאגט די גמרא הכי קאמר ליה, מי אמר רב כוותי? אה, זייער גוט, רב זאגט אזוי ווי מיך. פיין, פרעגט די גמרא, איז נישט אזוי פשוט מיתיבי, קידשה בגזל. איינער מקדש א פרוי מיט גזל בחמס, חמס איז בעצם אזוי ווי גזל, נאר עס איז בעצם גזל וואס מען צאלט פאר. מענטש וואלט געמיינט אז מען מעג, ס'מיינט איך זעה דיין זאך, און איך זעה דיין טרייפאד, און איך וויל עס מורא'דיג שטארק האבן, און איך לייג דיך אראפ צוואנציג, וויפיל האסטו געצאלט פאר דעם? צוואנציג דאלער? צוואנציג דאלער, איך לייג אראפ א צוואנציג אויפן טיש איך נעם עס אוועק. דאס איז גניבה, מען טאר עס נישט טון. ס'איז חמס. איז ס'איז רויב. יא, סאו ס'איז נישט, ס'איז נישט פשט אז ווען איך האב געצאלט מעג איך, מעגסט נישט. בגזל, בחמס, בגניבה איז ווען קיינער זעט נישט. או שחטף סלע מידה, ער כאפט ארויס א סלע פון איר האנט, וקידשה און מקדש גלייך מיט דעם דערנאך איז מקודשת. דו זאגסט דאך פון אונזער משנה א ראיה אז מקדש בגזל אינה מקודשת, זעהט זיך אז יא. גמרא ניין, התם בגזל דידה, ער האט גע'גנב'עט פון איר. יא, ער האט גע'גנב'עט פון איר, דאס איז בסדר. פיין. למעשה אונז אונז האבן מדייק געווען פון די משנה אז מ'גנב'עט פון איר איז אויך נישט בסדר, די גמרא גייט באלד צוקומען דערצו. זאגט די גמרא איז נישט אמת, והא מדקתני סיפא שחטף סלע מידה, מכלל דרישא בגזל דעלמא עסקינן. יא, דו זאגסט מיך, וואס איז די ערשטע פאל? קידשה בגזל מקודשת. אדער ער כאפט ארויס פון איר האנט איז אויך מקודשת. זאגט די גמרא, איי קידשה בגזל מקודשת האסט יעצט געזאגט אז נישט, זאגט ער ניין, מ'רעדט פון גנב'עט פון איר, זאגט ס'איז נישט אמת, ווייל די נעקסטע פאל איז גנב'עט פון איר. זאגט די גמרא ניין, פרוש קא מפרש, קידשה בגזל בחמס ובגניבה מקודשת ווען? כגון שחטף סלע מידה וקידשה בה. פרעגט די גמרא מתניתין דגזל דידה, אונזער משנה פון שלהן היתה ושל שביעית היתה, האט מען מדייק געווען אז ווען ס'וואלט געווען זייערס און וואלט נישט געווען שביעית וואלט נישט געווען מקודשת. וקאמר רב אינה מקודשת, זאגט די גמרא לא קשיא הא דא שדך הא דלא שדך, ס'ווענדט זיך. אויב די זענען א חתן כלה וואס מ'רופט היינט זענען משודך, זיי ווילן חתונה האבן איינער מיטן צווייטן און דעמאלטס ווען ער כאפט עפעס ארויס פון האנט און ער געט עס איר, איז זי מוותר, זי מוחל, זי לאזט און ס'איז גוט. אבער ער גייט צו צו אזא פרעמדע פרוי אין די גאס און ער נעמט ארויס פון איר, ער גנב'עט פון איר און ער געט עס איר צוריק, דאס איז גארנישט מיט נישט. זי איז נישט מתרצה, זי איז נישט מוחל, ס'איז נישט מקודשת. ההיא איתתא דהוה קא משיא כרעיה במישחא דמיא. אה! די פרוי, די פרוי האט זיך געשלעפט, זי, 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 זי האט געשעפט וואסער, יא? וואס האט זי געטון? זי האט געשעפט וואסער דא. וואס די, וואס די, זי האט זיך געווייקט. אקעי. במישחא דמיא. אין א אין א אין א טעפל פון וואסער, זי האט געלייגט די פיס, משיא כרעיה, זי האט געווייקט די פיס אין א טעפל וואסער, אזוי לכאורה מיינט עס, אתא ההוא גברא, חטף זוזא מחבריה, האט אוועק גענומען א זוז פון זיין חבר, ושדי לה, האט צוגעווארפן, אמר לה, מקודשת לי? יא? איז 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 ווי הייסט עס, איז איז וואס איז דא געשען? זי זיצט און זי ווייקט זיך די פיס, זי איז אין די מאל אין ארץ ישראל דארט ווי ס'איז דא די פישיס וואס עסן די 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 פיס יא, איז אין אין אילת איז עס דא, איז איז זי זיצט דארט אזוי און די פיס ווייקט זיך מיט די פישיס, און ער קומט און ער כאפט אוועק פון א צווייטן א דאלער, און זי איז געווען מקודשת. איז יענער געקומען צו רבא און ער האט געוואלט וויסן אויב זי מקודשת צו אים, אמר לה מקודשת לי, אזל ההוא גברא לקמיה דרבא, אמר לית לך לרבי שמעון דאמר סתם גזילה יאוש בעלים הוה. קיינער האלט נישט ווי רבי שמעון אז סתם גזילה יאוש בעלים און ממילא די פרוי נישט מקודשת, קידשה בגזל אינה מקודשת זיי געבענטשט. פיין. ההיא אריסא דקדיש במיזא דשמכא. איינער א אריס, וואס איז א אריס? א אריס איז איינער האט א פעלד, יא? האט א פעלד פון הונדערט עיקערס פון פאטעיטאס. איז דו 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 האלטסט נישט ביים אקערן, דו האלטסט ביים גארנישט טון, איז דו נעמסט א א א מענעדזשער, דו זאגסט אים אויס, דו מענעדזש די גאנצע פעלד, א דריטל פון די פראדוס איז דיינס, איך צאל דיך נישט, א דריטל פון די פראדוס איז דיינס. איז יעצט עס בעצם א שותף פון די פעלד, ער איז נישט נאר א פעיר עמפלאי, ער איז א שותף. איז ווייל א דריטל, יא, א דריטל פון אלע פאטעיטאס ווער זענען זיינס. איז ער איז דא געקומען, ער האט מקדש געווען א פרוי מיט די פאטעיטאס פון די פעלד. נישט פאטעיטאס, ווייל ערשטנס דעמאלטס איז נאכנישט געווען קיין פאטעיטאס, ס'איז געווען אבער אין אמעריקע נישט דארט. עס איז צוויבל, איז עס איז מדרשו בצלים, ס'איז נישט סתם, ס'איז ס'איז ס'זעט זיך אויס א שטיקל א חשיבות אויך, ס'איז סאו ס'איז האט געהאט א געוויסע חשיבות, איז ער האט איר מקדש געווען מיט אזאנס. ההיא אריסא דקדיש במיזא דשמכא, אתא לקמיה דרבא אמר ליה מאן אחלך, ווער האט דיך געלאזט? ווער האט דיך מוחל געווען? זאגט די גמרא הני מילי במיזא, דאס איז דווקא עפעס וואס איז יעדער איינס איז פאר זיך א שטיקל וועדזשטעבל, א שטיקל חשוב'ע וועדזשטעבל און מען צוטיילט, ווען מען גייט זיך צוטיילן גייט מען עוועליועיטן דאס א גרויסע דאס א קליינע, מען גייט זיך צוטיילן און ממילא דו קענסט זיך צוטיילן דא אן די בעלים. מה שאין כן עפעס וואס מען צוטיילט מיט באנדלס און ער האט דיר געגעבן א באנדל איז בסדר דאס גייט ביי וועיט דאס גייט ביי אמאונט, עפעס וואס גייט ביי אמאונט קען ער ווייל ער האט גענומען פון זיין חלק, מען דארף דא נישט די באלעבאס, ס'איז מען צוטיילט זיך א באנדל קעגן א באנדל. הני מילי במיזא אבל כישא, א א באנדל פון וועדזשטעבלס, מצי אמר ליה אנא שקלי כישא, שקיל את כישא, כישא כי כישא. איך נעם א באנדל, דו נעמסט א באנדל, איז בסדר, איך האב מקדש געווען מיינס. פיין. ההוא סרסיא דקדיש בפרומא דשיכרא. איז ווייטער דער סרסי, דער סריס איז די זעלבע ענין, ער האט דא א א געוויסע שותפות אין די ברוערי, מען מאכט דא ביר פון תמרים, און און ער ער האט א געוויסע חלק דא. און וואס איז געשען? אתא מריה דשיכרא, איז די באלעבאס געקומען, און ער האט מקדש געווען א פרוי מיט די אויסגעקוועטשטע תמרים. מען זעט וואס מען קען נאך עפעס טון מיט דעם, מען קען עס עסן, מען קען מען קען אפשר נאך מאכן אביסל ביר דערפון. איז ער האט מקדש געווען די פרוי מיט דעם. קומט אן די באלעבאס, און די באלעבאס פרעגט, אה, האסטו געגעבן אזעלכע אויסגעוועטשטע, פארוואס נישט געבן גוטע, וואלסט געקענט געבן בעסערע? איז די שאלה איז ער סיניקל דא אדער מיינט עס ערנסט? וואלסט געקענט געבן בעסערע מיינט, אנטשולדיגט, דאס איז מיינס, לאמיר רעדן פארדעם טוסט אזא זאך? אדער קען עס מיינען טאקע ער פארגינט אים, ער איז אן עמפלויער, ער האט חתונה, איז העפי ער האט חתונה געהאט, רייט? איז די הלכה איז, ער זאגט רבא עס איז נישט ס'ארבעט נישט, ווייל ווען זאגט מען עס? מען זאגט די סברה זאגט מען נאר ביי תרומה, לאמיר אויסשמועסן מיר זאלן זען אינעווייניג, איינער האט א ארבעטארער וואס ארבעט ביי אים, און די, מען דארף געבן תרומה, רייט? תרומה מוזטו געבן, ס'נישט קיין שאלה דאס, מוזט געבן תרומה. יעצט די עמפלאי האט גענומען תרומה, און די באלעבאס קומט אן, און די באלעבאס פרעגט אים האסט נישט געקענט געבן בעסערס פאר די כהן? יעצט די הלכה איז אז אויב אויב די באלעבאס קען קען די אויב די אויב די עמפלאי קען די באלעבאס און ער ווייסט אז דאס בעצם איז וואס ער וואלט געגעבן, איז אפילו די באלעבאס זאגט אים וואלסט געקענט געבן בעסער איז נאך אלץ חל, ווייל איך ווייס אז דאס איז נארמאל וואס ער געבט און איך געב וואס ער געבט. מה שאין כן אויב ער איז נישט זיכער מיט זיך, דהיינו ס'קען זיין טאקע אז ער האט געגעבן, he overdid it, איז דעמאלטס איז נישט חל. און ס'ווענדט זיך בעצם אין די דעת בעל הבית אויב דער בעל הבית געבט נארמאל אזעלכע שיינע אדער נישט. אויב האסטו געגעבן וואס ער געבט אייביג איז עס חל קענסט געבן פאר די כהן רואיגערהייט. אויב you overdid it, you overdid it, און די בעל הבית נאכדעם זאגט וואלסט געקענט געבן בעסערס, מיינט ער דיך אריינצופליקן, און ממילא איז נישט גוט. זאגט די גמרא, דאס איז דווקא ביי תרומה, ווייל תרומה דארפסטו געבן עניוועי. און דו דארפסט געבן תרומה עניוועי, איז דעמאלטס, פיין, איז אויב ס'איז מסתבר אז ער וואלט געגעבן, איז קען, איז בלייבט עס. אבער דא, דו מוזט נישט עניוועי, דו מוזט נישט גארנישט, דו האסט קיין רעכט. נאך מען צעטיילט זיך קענסטו טון וואס דו ווילסט. פאר דו צעטיילסט זיך, ווען ער מאכט אזא קאמענט, נארמאל זאגט די גמרא איז ער סיניקל, און ער מיינט דיך אריינצופארן, האסט געהאט קיין, האסט געקענט געבן בעסערס, וואס האסטו נישט געגעבן קיין ראלעקס, נאר געגעבן א טיימעקס. נעקסט טיים געב א ראלעקס אויכעט, איז איז למ און וועגן דעם איז נישט חל, לאמיר זעהן די מעשה אינעווייניג. ההוא סייסא דקיש ברמא דשיכרא אתא מריה דשיכרא אשכחיה, אמר ליה אמאי לא תיתיב מאי חריפות איז דא בעסערע, אתא לקמיה דרבא אמר לא אמרו כלאך אצל יפות, מ'זאגט נישט די דין פון כלך אצל יפות, וואס אונז גיימיר זעהן א מינוט, אלא לענין תרומה בלבד, ווייל תרומה דארף מען עניוועי געבן, וואס איז דער דין? דתניא. כיצד אמרו תורם שלא מדעתו, ווען קען מען געבן תרומה שלא מדעת בעל הבית, איז תרומתו תרומה איז עס חל, הרי שירד לרשות חברו, איינער גייט צו זיין חבר'ס רשות, וליקט ותרם, מען האט גענומען און געגעבן תרומה שלא ברשות, אם חושש משום גזל, אויב האלט ער דא דא געווען גזל, אין תרומתו תרומה, ואם לאו, תרומתו תרומה. ומנין היה יודע אם חושש משום גזל אם לאו, הרי שבא לבית ומצאו, ואמר לו כלך אצל יפות, גיי נעם פון די יפות, אם נמצא יפות מהם, אויב ס'איז טאקע דא בעסערע איז תרומתו תרומה, ווייל דעמאלטס האט ער געמיינט צו זאגן אז אויב ס'איז טאקע דא שענערע, איז מיינט ער צו זאגן אקעי האסט געקענט געבן שענערע, אבער אויב ס'איז נישט דא קיין שענערע האסט גענומען זיינע בעסטע פירות און ער זאגט אים האסט געטראפן בעסער, איז דעמאלטס אבוויעס וואס ער מיינט אז אז ס'איז א פראבלעם, אם לאו אין תרומתו תרומה. היו בעלים מלקטין ומוסיפין, אויב די בעלים זענען מיט אים, זיי ארבעטן צוזאמען, איז בין כך ובין כך תרומתו תרומה. גראדע איך האב געזאגט פריער אז מ'רעדט פון א שליח, מ'רעדט לכאורה לכאורה דווקא נישט פון א שליח. איז מען רעדט דא פון סתם איינער וואס גייט אריין ברשות חברו, אבער איינער מאכט א שליח איז אפשר אנדערש. אבל הכא משום כיסופא, זאגט די גמרא, דאס איז דאס איז דארט, דאס איז ביי תרומה, אבל הכא משום כיסופא הוא דעבד, וואס גייט ער זאגן, יענער האט יעצט חתונה געהאט, די כלה שטייט דא, וואס גייט ער זאגן, און ממילא ער קען נישט צוריק ציען איז אינה מקודשת. קען גיין אביסל ווייטער? יא? ס'איז אביסל א מעשה די צווייטע האלב. יא, לאמיר גיין. לאמיר אזוי ווי קעטש אפ און זעמיר גוט. איז אין די משנה גייט עניוועי נישט מסביר זיין ווייל די גמרא גייט מסביר זיין יעדע דין אין די משנה עקסטער סאו אונז גיימיר נישט מסביר זיין די משנה. המקדש בחלקו, א כהן איז מקדש מיט די חלק וואס ער האט באקומען פון א בהמה אין די בית המקדש. יעדע כהן באקומט פון פון אלע קרבנות חוץ פון א קרבן עולה באקומט מען געוויסע חלקים. די כהן באקומט די א שטיקל פלייש און ער מקדש א פרוי מיט דעם. בין קדשי קדשים אויב ס'איז א חטאת אדער א אשם, בין קדשים קלים אזוי ווי א שלמים און א תודה וואס דאס נעמט א כהן אהיים, קדש קדשים נעמט מען נישט אהיים, קדש קדשים עסט מען אין די בית המקדש, קדש קדשים קלים נעמט ער אהיים ער געבט עס פאר זיין ווייב ער געבט עס פאר זיין עבד, איז דעמאלטס איז די הלכה ביידע וואס איז אינה מקודשת. במעשר שני, וואס מעשר שני איז קאמפליצירט צו ס'איז ממון גבוה ממון הדיוט, דאס גיימיר זען דאס שפעטער, איז בין שוגג בין מזיד לא קידש, דברי ר' מאיר רבי יהודה אומר בשוגג לא קידש במזיד קידש, מיר זען וואס ס'ווענדט זיך אין די גמרא. בהקדש, אויב איז מקדש מיט א טיש וואס באלאנגט פאר הקדש, איז דעמאלטס אויך במזיד קידש בשוגג לא קידש, דברי ר' מאיר, רבי יהודה אומר בשוגג קידש במזיד לא קידש. מיר זעהן די אלע הלכות, אפילו רשי וויל אונז נישט זאגן וואס דאס איז, רשי זאגט עס איז אויסגעפונען שפעטער. פיין. נימא מתניתין דלא כרבי יוסי הגלילי. די משנה וואס רעדט פון קדשים קלים, לאמיר יעצט אויסשמועסן פון קדשים קלים, די הלכה איז קדשים, א שטיקל פלייש וואס דו האסט באקומען, סיי צו ס'איז א חלק פון א קרבן חטאת וואס דו האסט א מצוה צו עסן, מאכסט א ברכה אשר קדשנו בקדושתו של אהרן צו עסן א שטיקל קרבן חטאת, יא, מאכט אזא ברכה, און מען עסט עס אין די בית המקדש, זכרי כהונה, יא, אזוי מען זאגט יעדער איינער זאגט עס ווייל יעדער זאגט עס אין איזה מקום יעדן טאג, זיי פארשטייען פארשטייט זיך וואס זיי האבן געזאגט ביז יעצט די לעצטע דרייסיג יאר, יא, איז דאס עסן לזכרי כהונה אין די בית המקדש, לפנים מן הקלעים, יא, אינסייד די בית המקדש, איז דאס מקדש א פרוי, דאס באלאנגט פאר די אייבערשטער, באלאנגט נישט פאר דיך, דו קענסט נישט קיין ביזנעס מיט דעם. יעצט אפילו קדשים קלים וואס איז נאכל בכל עיר, יא, די גאנצע שטאט, לכהנים ולשם דאס, דו גייסט אהיים נעמסט אהיים, וואלסטו געוואלט מיינען קענסט מקדש זיין א פרוי מיט דעם? קא משמע לן ס'באלאנגט נישט פאר דיר. דאס איז די חידוש פון די משנה. זאגט די משנה דאס גייט נישט זאגט די גמרא דאס גייט נישט לויט רבי יוסי הגלילי, ווייל רבי יוסי הגלילי האלט אז קדשים קלים, דהיינו א שלמים, וואס איך נעם אהיים און איך געב עס פאר מיין ווייב, דאס איז יא מיין פערסאנעל געלט, ווי שטעלט זיך אויס א נפקא מינה? איינער געבט א פקדון פאר א צווייטן קדשים קלים, לאמיר זאגן איינער האט מקדיש געווען א בהמה זאל זיין הרי זה שלמים, און ער געבט פאר זיין חבר זאל וואטשן די בהמה, יעצט ער קומט פרעגן זיין חבר ווי איז די בהמה, זאגט אים זיין חבר איך האב עס פארלוירן, שווער, ער האט געשוואוירן, נאכדעם קומט די חבר און די חבר איז מודה געשוואוירן פאלש, ווען דאס וואלט געווען א האמער וואלט ער געדארפט ברענגען א קרבן, יא, ס'איז אשם גזילה, אשם גזילות מיין איך הייסט עס, דאס איז א אשם וואס ער ברענגט ווייל ער האט געשוואוירן פאלש, אבער אויב ס'איז ס'באלאנגט פאר די אייבערשטער, דהיינו א שלמים באלאנגט נישט פאר דיך, ס'באלאנגט פאר די אייבערשטער, איז ברענגט מען נישט קיין קרבן, ווייל די הלכה איז איך שווער נאר ווען איך האב מיט דיך א דין ודברים, ווען איך האב מיט די אייבערשטער א דין ודברים ברענג איך נישט קיין קרבן, קען איך נישט שווערן און ברענג נישט קיין קרבן, זאגט רבי יוסי הגלילי, קדשים קלים איז דיינס, פארוואס ווייל דו עסט עס, די בעלים עסט עס אויך, די בעלים עסט עס, די כהן עסט, יעדער עסט עס, קדשים קלים מאכט מען יא א שבועה, זעסטו רבי יוסי הגלילי האלט אז קדשים קלים באלאנגט נישט פאר די אייבערשטער, ס'באלאנגט פאר די כהן, פאר די פאר די ישראל אפילו, נישט נאר פאר די כהן, ס'באלאנגט פאר די ישראל, און ממילא זאל מען יא קענען מקדש זיין מיט שלמים מיט קדשים קלים. נימא מתניתין דלא כרבי יוסי הגלילי דתניא, אם מעלה מעל בהשם, איינער וואס איז מועל אין די אייבערשטער ווייל ער האט געמאכט א שבועה, ווען האט ער געמאכט א שבועה ווייל ער האט געהאט א דין ודברים מיט זיין חבר, לרבות קדשים קלים של ממונו, דברי רבי יוסי הגלילי, און ממילא אונזער משנה וואס זאגט מען קען נישט מקדש זיין מיט קדשים קלים, איז נישט רבי יוסי הגלילי, זאגט מען אפילו טאמער רבי יוסי הגלילי, קומט רבי יוסי הגלילי מחיים, דאס איז נאר ווען די בהמה לעבט נאך, אבל אחר שחיטה, מען האט שוין גענומען פון די בהמה, מען האט שוין געשפריצט די בלוט אויף די מזבח, יעצט ווען די כהן עסט עס איז נישט פשט אז ער עסט עס סתם אזוי, ער עסט עס נאכדעם וואס מען האט געשפריצט די בלוט אויף די מזבח, ער עסט פון די אייבערשטער'ס טיש, משולחן גבוה קא זכו, ער עסט פון די אייבערשטער'ס טיש און וועגן דעם אפילו מחיים, אפילו פאר שחיטה איז קדשים קלים, און דעמאלטס וואלט מען יא געווען חייב אשם אשם גזילה אויף א שבועה, אבער דאס איז נאר מחיים, אבער לאחר שחיטה איז נישט פשט, עס עסט א העכערע עסן, ס'איז נישט סתם. מאי טעמא משולחן גבוה קא זכו, דיקא נמי דקתני מקדש בחלקו, פון זיין חלק וואס ער האט באקומען פון די מזבח, בין קדשים קלים ובין לא קידש שמע מינה, אבער מה שאין כן מחיים וואלט רבי יוסי הגלילי געהאלטן אז ס'איז יא מקודשת. תנו רבנן. לאחר פטירתו של ר' מאיר, נאך ר' מאיר איז אוועק, אמר להם רבי יהודה, האט רבי יהודה געזאגט לתלמידיו, אל יכנסו תלמידי ר' מאיר לכאן, לאזטס נישט אריין ר' מאיר'ס תלמידים דא, מפני שקנטרנים הם, זיי זענען טשעפעניאקס, און זיי קומען דא נישט לערנען. זיי קומען דא איין זאך, זייער רבי איז אוועק, זיי האבן נישט קיין רבי, און זיי קומען דא יעצט משוגע מאכן יעדעם איינעם וואס האלט נישט ווי זייער רבי, און איך, כל הכבוד ר' מאיר מיין גוטע חבר געווען, איך האלט נישט ווי אים כל מיני זאכן, און זיי זענען דא נישט ארויסהעלפן די מוסדות, זיי ווילן מיך סתם משוגע מאכן, לאז זיי נישט אריין אין בית מדרש. פיין. ולא ללמוד תורה הם באים. אלא לקפחני בהלכות הם באים, זיי ווילן מיך ווייזן איך קען נישט לערנען. לאז אפ, לאז זיי נישט אריין. דחק סומכוס, תלמיד פון רבי, תלמיד פון ר' מאיר, איז אריין געקומען נכנס. אמר להם, זאגט סומכוס, כך שנה לי ר' מאיר, מקדש בחלקו, בין קדשי קדשים בין קדשים קלים לא קידש, אונזער משנה. יא, סתם משנה. איז וועם? סתם משנה ר' מאיר. רבי איז א תלמיד פון ר' מאיר, און ממילא ווען רבי לערנט סתם אזוי, ווי איז ווי ער האט געהערט פון זיין רבי, איז אונזער משניות איז סתם משנה ר' מאיר, איז אונזער משנה איז איז ר' מאיר'ס משנה, דאס האט ער נאכגעזאגט. כעס רבי יהודה. רבי יהודה האט זיך גערעגט אויף זיינע תלמידים. אמר להם, לא כך אמרתי לכם אל יכנסו מתלמידי ר' מאיר לכאן שקנטרנים הם ולא ללמוד תורה הם באים, אלא לקפחני בהלכות הם באים. יעצט פארוואס פארוואס איז רבי יהודה אזוי בייז? ווייל רבי יהודה האלט אז יא מקודשת. רבי יהודה האלט מקדש בחלקו איז יא מקודשת. דאס גיימיר זען שפעטער אין די גמרא. וועגן דעם זאגט ער אז זיי זענען טשעפעניאקס. ווי ווייסטו אז זיי לערנען סתם לקנטר? ווייל ווי קומט אריין א פרוי אין די עזרה? א פרוי האט נישט צו טון אין די עזרה בכלל. בסדר, א סוטה, איינמאל אין טויזנט יאר איז דא א סוטה, און א סוטה איז א אשת איש בכלל, מ'קען איר נישט מקדש זיין. איז א סוטה דארף אריינקומען. איז דא נאך איין פרוי דארף אריינקומען אין די עזרה איז א איז א איז א נזירה. פיין, אויך נישט קיין מורא'דיגע שכיח'דיגע זאך. אבער נארמאל קומט א פרוי נישט אין די עזרה, איז ווי ווי קומט דא אריין א פרוי? וכי אשה בעזרה מנין? פיין, שטייט דארט רבי יוסי, אמר רבי יוסי, רבי יוסי זאגט, יאמרו ס'איז צרות, יאמרו מאיר שכב, ר' מאיר איז אוועק, יהודה כעס, רבי יהודה רעגט זיך, יוסי שתק, יוסי בלייבט שטיל, תורה מה תהא עליה, דערמאנט מיר וואס רב שך האט געזאגט, חזון איש איז שוין נישט דא, בריסקער רב איז שוין נישט דא, און איך בין אלט, יא. על כל פנים איז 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 יא, רבי יוסי האט געזאגט וואס וועט זיין, מען קען דא נישט לערנען, ר' מאיר איז שוין נישט דא, רבי יהודה איז אביסל צו רידזשיד, און וואס וועט זיין דא? אמר רבי יוסי, איז רבי יוסי אנגערופן, וכי אין, יהודה מה תהא עליה, וכי אין אדם עשוי לקבל בתו בעזרה? בסדר, לאמיר זאגן ס'נישט דא קיין פרויען אין די עזרה. איינער קען מקדש זיין, א כהן קען מקדש זיין פאר זיין טאכטער, א ישראל קען מקדש זיין פאר זיין טאכטער. ואין אשה עשויה לעשות לה שליח לקבל קידושיה בעזרה, א פרוי קען מאכן א שליח און יענער וועט מקבל זיין קידושין ביי איר בעזרה. ועוד, דוחקין ונכנסה מאי, לאמיר זאגן זי איז אריין. יא, ס'איז נישט בחינם, יא, דער דוחק, שמחת ונכנס. איך מיין אז דער דוחקין ונכנסה איז אביסל א רעפרענס. ער זאגט, מ'קען זיך נישט אריינשטופן? לאמיר זאגן א פרוי גייט נישט אריין, די גאנצע מעשה איז דאך דא געשען ווייל איינער האט זיך אריינגעשטופט ווי ער האט נישט באלאנגט. דוחקין ונכנסה מאי. מריטניה, פיין, איז ממילא רבי יוסי האט צוריק ארויפגעברענגט די שאלה אויפן טיש, אז מען דארף דיעלן מיט די שאלה ווי א מענטש. וואס איז די הלכה למעשה? רבי יהודה אומר מקודשת, וועגן דעם האט רבי יהודה געווען אזוי אפסעט, רבי יוסי אומר אינה מקודשת אזוי ווי די סתם משנה. אמר רבי יוחנן ושניהם מקרא אחד דרשו ביידע דרש'ענען די זעלבע פסוק. וזה יהיה לך מקודש הקדשים מן האש, דאס זאלסטו האבן פון די קודש הקדשים. רבי יהודה סבר לך, דאס וואס דו באקומסט פון די מזבח איז לך, פאר דיך, לכל צרכיך, רבי יוסי סבר כאש, מה אש, מה אש, לאכילה, אף הוא נמי לאכילה. זוי ווי די, זוי ווי די חלק וואס דו האסט, זוי ווי די אש עסט אויף, וואס איז די, וואס באקומט די אש? מינינג דיין חלק ווי דו באקומסט, באקומסטו אזוי ווי די אש באקומט זיין חלק. אזוי ווי די חלק וואס מען לייגט ארויף די מזבח, איז די מזבח זאל עס עסן, נישט די מזבח זאל מקדש זיין פרויען מיט דעם. אזוי אויך דיך, די חלק וואס דו עסט איז ווייל די תורה וויל, די אייבערשטער וויל דו זאלסט עס עסן, און מיט דעם, און פינישט, אבער אבער דו האסט נישט קיין רעכט צו טון אנדערע זאכן מיט דעם. על כל פנים, איז דאס איז אונזער משנה וואס אונז האבן געלערנט א סתם משנה, משנת ר' מאיר, אז המקדש בחלקו בין קדשים קלים בין קדש קדשים, אפילו רבי יוסי הגלילי וואס האלט קדשים קלים, דאס איז אינו מחייבין אישה לאחר שחיטה, דאס איז משנת ר' מאיר אז אינה מקודשת, פארוואס ווייל זה יהיה לך אש, מה אש לאכילה אף לך לאכילה, אבער רבי יהודה האלט ניין, רבי יהודה האלט אז מקדש פארקערט זה לך, דאס וואס דו האסט באקומען פון די מזבח, פאר דיך, טו מיט דעם וואס דו ווילסט. ממילא מקדש בחלקו, לויט רבי יהודה, איז יא מקודשת. און דאס איז דאס דאס איז די דאס איז די סוגיא, און זייער שיין. גוטן מועד.